Екатерина Ивановна Сыргашева, Таскараковтар хызы, тӧреен паза ӧскен Харағай парында. Хоных ун салып, Хызыл суғзар кӧскен. Амды Чоғархы Таштыптың иң улуғ чуртағҷыларының пірсі полча, ағаа 93 час. Сағам чуртапча чалғызаан, хада хонғаны Василий Алексеевичке озах час чазирға киліспеен. Оолғы іҷезін кӧр парыбысча. Ідӧк аалдың пір ипчі иб аразынҷа хайынарға кил парча. Екатерина Ивановна Илбек Ада чааның киречізі полча. Сарбах паза чиит тузы ниик иртпеен. Читі класс соонаң сарығлар аал чӧбінің хачызына турғызылған. Песінде олғаннар, повестка вручённый, парчам мин, парчам. Вручённый повесткалар, олар хада алғлапчалар. Свадьбу делает, невесталарын тураларынға кир сал парарға. Ну, а мин ылғапчам, вот, сарнапчалар со слезами на глазах. Вот иди чӧргем, иреелен алып соғынға мин. Ит сӧӧгі салаты парыбысхан хыс пасха даа тоғыстарда істенген. Анда даа прайзына аар полған. Чаа улуғ частығны паланы даа айабинча, аннаңар чаа тоозылғаны полғаннаң ала иң аарлығ кӱн полған. Победа полған кӱн мин тракторный бригадада учётчица была. Учётчик полғам. Парғам аалзар, хан Худай, аалзар парзам, клуб кіринде чон толдыра. Анаң ахтапчалар, чаа тоос парған, чаа тоос парған, победа тіпчелер. А мин киртінмин охчам. Чуртазында ниме ле кӧрерге киліспеен улуғ частығ ууҷа, че аар чаа чылларын ол пірдее ундутпинча, олар тирең сіңіп парғаннар. Ол туста киҷе полған чіли чоохтапча. Екатерина Ивановнаны истіп, пістің чирібістің, чоныбыстың тархынының кизегін піліп аларға чарир. Улуғ частығ кізі ол туста позы кӧрген, сын киречізі. Піске, чиит тӧлге, амыр хоных ӱчӱн кӱрескен кізілерні, улуғларыбыстың улуғ киреен ундутпасха кирек.